Caan hmangtu nan dihlak cungah kan i lawm. Thlathiang a kan remhpiaktu kan mino hna, kan hruaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Tuchun cu tukum chung kan i pum ah nuam cem bak si. Hi ka zawn ah minung vialte nan tling dih ti awk tluk bak in nan ṭhu dih. Kan fale nih hlang kan ramhpiak. Hika trio hna man kan sakpiak le ai dawh tuk i trio nan sakmi te zong kha solo pakhat lawng sak lengmang khi cu a zoh dingmi tlawm tuk le trio nan sak ah khin a zoh nuam deuh ka ti. Cukho cun hika kan Khrihfabu kan thok ka tein nunnak bantuk pek in a rian rak ṭuantu kan unau hi ka sawnpa zong a van i pum ve le sawnpa van kan dirpiak tak he mithar pawl nih an hmuh lo sual ah mi hi kan i lawm tuk kutbeknak van dong hna usih. Minung tampi nih cun thil a biapi le biapi lo khi kan thleidang kho ve tawn lo le a chel caan ah cun i lawmh ding zong khi lawmh zia khi kan thiam tawn lo i hika khuai khua kan sak khawh nak hnga ding caah hin thilo nung lo bak e rian a rak ṭuantu a si ve timi te kha tu ah hin upat peknak he van chim chih ko hin duhmi si. Kan i lawm. Tuchun kha a van chuak kho, kan i lawm. Atu hi rawldawr kan khua pahnih an van tuah le an pahnih te bak in zarh pahnih an i din kho colh le cu zong cu lunglawmhnak ngaingai si. Cheukhat cu sa tuk tlaih hna le an i din kho lo cu aw le Bawipa thawh ṭhan ni si. Tuchun ah a kan donpiaktu chungkhar hrim hi nan cungah kan i lawm tuk timi kha pastor min zong in van chim ṭhan ta kha ka duh. Siahcun thawngṭha chimnak ah van kal colh ko hna sih. Bawipa zanriah zong hmang ding kan si. Pumh dih hlan ah khan Bawi rawl ca thlacamnak kha kan chat chairman nih van thiah te hna la le kam kam kan Bible ca kha ready si cang maw? Tu cu kan dihlak te van rel ta hna sih. Kuatkhatnak Korin a ngan 15 a hme pariat pathum in pariat karlak sin an van hmuh khawh ko lai dah ka ti. Kan dihlak van rel ṭi hna usih. Zeilo Google in a van tuahmi si le ti. Google van tuahmi si ca khan kan bu pawl hi cu zahpi awk bak nan si ti lo. Nan van rel khawh dih ko. A ṭialmi kha ṭhiam ṭhiam timi pawl zong kha a van si sualmi si le mi hi mithiang pawl nih Bawi Jesuh Khrih sinin ka hmuhmi keimah sin zong a lang i lamkaltu sin zong a lang i cucaah cun hihi nan sin i ka van in pek chinmi hna, ka van in chimh chinmi hna lawng khi si a ti. Bawi Jesuh Khrih nih keimah ka um lio i a ka zummi nakin hmailei i a ka, lum, a ka zumtu ding nanmah zumtu pawl hi kan duh deuh hna, zeicahtiah cun hmuh lopi zumh timi cu a rak har tuk ee ti si. Nihin cu thawh ṭhan ni si caah Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan timi ha tuchun ah hin a zum bak lo i a duh bak lomi nu in kan thawk la. Cu zum bak i a duh bak lomi cu England ram i a ummi mirum taktak a si i Lady Anne Cripsons tiah a min kan bunh. Mino pawl nih cun nan form ah khan ca kha van ṭial law Lady Anne Cripson nan van ti ah khan cun nan hmuh colh la. Sinain atu cu keimah chimmi kha van ngai ko. Mi khi khi St. Peter thlan pawng te ah a ummi si. Mi khi amah thlan chungin a keumi thingkung si. A thlan bak in a keu. Le ma cu tuanbia cu zeitin ai thawk tiah cun na rum na ṭha thi hnu thawh ṭhannak timi hi zum tuah, na rum i na ṭhat i nai nuamhmi tawng vawlei kan nun hi cu si. Thi hnu ah thawh ṭhannak um timi hi zum tiah an ti le amah nu nih a timi hna cu thih hnu thawh ṭhannak timi cu a um kho lo hrimhrim a ti. Ka zumh khawh nakhnga ding ahcun te ka thlan chung hin thingkung a rak keuh tik belte ah khan cun ka zumh ding phungsan lawng khe ka si a ti. A hawinu nih rose pangpar te khi na thei maw ti. Rose pangpar te khi khuasik van tla le sano van tla le a uai dih le a thi cangmi lo ti. Sinatein nikhua ti chan a van i thleng ṭhan i cu rose pangpar te cu a par ṭhan i pangpar dawhpi a chuahpi e ti. Cucaah nangmah zong hi thih hnu nunnak a um ko ti hi zum ko ti an ti i mah khakha cu keimah hi ka van thi la le te ka thih khawh hin ka thlan cung in thingkung a chuah si ahcun aw a um tak ko timi kha ka zumh lai tiah amah bak nih chimmi si. Mah cu ka zumh lai ti le vancung chungkhar pawl nih a chalanmi hna cu an le ciammam le zeidah an tuah ve ti ahcun a thlan chung khan an vui le thlan cu nan theih ko lo maw? Thlan kan vuimi cu concrete bak in a cung an lawng dih cu an chiah dih an khu dih an khar dih cu zeihmanh nih rawk kho hlah seh ti thingkung van keuh dingmi kha a sullam kha um thiammi kha si lo. Mah ahcun a thlan te cu a hon kak le a van thih hnu ah a thlan te cu a hon kak le a hon kak le a ngeitu pawl nih khan a zohkhenhtu pawl nih khan a thlan a rawk an ti le concrete bak in an lawng cungah kak ti hlah seh rawk ti hlah seh tiah cu chung cun a hong chuakmi thingkung cu van zoh ko law a hram pakhat si le kung li bak chuak khi mah nu thlan i a chuakmi thingkung a hram pakhat a si ṭung i kung li bak i a chuakmi bak cu amah thlan bak cun chuak. Mah cucu a thlan zoh ah hin minung tampi zong an kal. Nihin ni chun caan ah dawtmi u le nau hna, thihnak hi Bawi Jesuh Khrih nih tei hlah selaw Khrihfa hi kan um lai lo. Khrihfa hi si bak hlah selaw Laimi America mi hi atu ah khan cun zeihmanh kan i thei ti lai lo, kan ciam dih cang la. Naite ah Indiana MACCF kan ti lengmang mi CEC tiah kan auh cang, kai ziak tuk ve rih lo keimah zong. Mah i a rak lut mi Khampat kan unau pawl member pawl kha tlawn ding kha kei kha kai manh bak ti lo le ningani le zarhteni lawng kai manh, zarhpani cu kan bu a kum hau thawh ṭhan ah ka ti le ka va kal. Cui kan i ceih bik mi cu zei hla si ti si ahcun kan fale hi zeitindah an si te hnga? Kan fale chan a phak tikah hin Khrihfabu hi kan um kho te hnga maw tiah an kan ti. Kha kan fale pawl Sia Samuel kan fale nan mah ṭhi pawl nan tar tiang hi biakinn ah nan um huam ti la maw? Kan um huam la ta ko Hup kan um huam la maw? Nan um huam la maw? Nan nu le nan pa kanmah bantuk in thawhlawm nan tho peng huam la maw? Mah cu pakhatnak i kan lungre theih bikmi cu biakinn kan cawk lai, inn kan sa thluahmah kan ti, kanmah bu zong he atu zong he he kam kam ne van kan hruai le bawlobol beknak zong thar an van tuah ṭhan na ti. Kam van tuah dih la kan ti, nan van hngah huam ti lo ding le hngah huam ti lo ding mi kha lungre thei cio nu le pa kha. Cun a pahnihnak ah nu le pa an lungre theih bikmi cu zeidah si ti si ahcun kan tar tikah fale nih nan inn ah nan kan umter huam la maw? Ha? Nan kan umter huam la maw? Appointment zulh peng kan hau la cu aw. Ma cu khawh cun inn ah khan nan inn ah khan umter kan hau la cu. Tha tein chim u. No ti ko. Oh, cungcin bak nih no ka ti cang cang he ka fapa bak nih. Sia cun kan tikah zeitindah khua kan sak ti khan lungre thei cio cang. Bubuai ei ta um nan huam maw kan nu le kan pa pawl? Huam hlah te. Bubuai ei ta um le kan huam lo. Sinatein keimah nih ka lehmi hna cu kannih Laimi mipi pawl cu hnu piah pemmi kan si. Philippines sinin cawnnak kan ngei, Vietnam sinin cawnnak kan ngei, Korea sinin cawnnak kan ngei, Asia pem cio mi kum zareng lo an nih an um cang tikah an palhmi kha kan hmuh cang. Kan nih cu zei ruang dah kan ṭhat bik la kan ti si ahcun kan fale pawl Mirang dah kan dah Laimi Khrihfabu kan i nuam deuh cu tu ah hin. Kan fale pawl zong he Mirang sinah va kal u in ti len ko hna seh nan kal kho la lo. Zei program hmanh dong ngei lo cun nih cu. Mah te i vah sawh le mah te i duhnak pawl va kal sawh lawng cu le kan nih cu zeidah kan ngeih? Illinois civui nan kal lam tu he bawlung nan chuih cang maw? Nan cin maw? Illinois kan ngei cu mu. CYO kan ngei. Nan kal tik tu ah khan nan i hlawkpi le hlawkpi le cu ka thei lo. Kan bu kip nih program kan ngei peng. Nan huamnak paoh khin Laimi Khrihfabu kan umnak khin kan i tel kho dih. Cucaah cun America ah hin mipem kan si nain Jesuh Khrih nih tuni bantuk i a thawh ṭhan i a cawkmi a Khrihfabu thawng te hin aho paoh hi lunglawm hnangam tein kan um ṭi kho. Kan Khrihfabu te zong hi kan van um la le rianṭuanmi pawl nan van ṭuan la le kan van tar la kan van ti zong ah khan tar pawl tonnak kha kan ngei ṭhiam la. Tar pawl fellowship kan ngei ṭhiam la. Tar pawl caan hman kan ti la le solo cu kan aw cu duai cio lo cu aw ri ha. Caan kha kan van i thiah thluahmah hna la. Atu ka nu hna he tlung tlung ka ti le duh bak ti lo cu tu hi. Thlantlang ah khan inn chia tete thum kan ngei la inn thum ning kang cu mu. Nan inn kang maw ti zong kha kan i chawn cio hna lo an kang cio tikah khan kan i kan i hal tuk ti hna lo. Khrihfa pa nih inn kang mi va leng hna ka ti le kan inn zong kang ve ko cu ka ti hna capo in kan i leng ko hna la kan ti le mah kha cu va um ko sela chim duhmi cu ka nu hmanh nih tlun a huam ve ti lo i um a huam ve cangnak cu Khrihfabu te kan ah hin si. Mibu te kan ngeih ruang ah hin a si. Atu ah American khualipi a simi Chicago ah atu bantuk kan um khawhnak hi zeiindah ai thok ti si cun Jesuh Khrih nih thihnak a tei caah hin ai thokmi si. Mah cu a zum kho lomi an um. Tunai Bible ta kan relmi khan zeiti minung 500 sinah a lang le cu hna pawl cu ti pawl kha Jesuh a thih hnu pi lamkaltu pawl a dang vialte zong an um ti lo hnu tiang rian van ṭuan tu sile kha pawl bak nih khan dah keimah sin zong a lang rih le a 500 chungah khan a thi rih lomi zong tampi an um cang ee tiah thihnak a tei ruangah hin Khrihfa biaknak timi hi biaknak vialte dang nakin a ṭha bikmi Khrihfabu kan sinak kha a si. Na pu Lian nih chimmi cu kei cu ralbawi ka si lio ahcun na pu Lian cu nan theih ko si lo maw? Nan thei maw? Na pu Lian cu vawleicung pumpuluk hi khawh dih la ka tei khawh dih la timi ralbawi pa si mah pa nih keimah cu ralkap cu a ming ka ngeih lio ahcun thu dir ka ti khawh dih hna sinatein ka van upat deuh hnu ahcun aho hmanh nih ka ti lo le thi seh ti te hna caan hang ka kuat te. Bawi Jesuh Khrih cu toidornak le dawtnak ten a um i a van thi ah khan e vailam cungah cun pei an tah ko cu tiah an ti le nehsawhnak in an tuah le ralkap pawl hmanh nih khan camcawh fung te hna kha a thilpuan hmanh kha an tuah tein ti le a thih hnu i thihnak a tei i a thawh ṭhan hnu ahcun vawleicung pumpuluk vialte nih an zulh ti. Hla vialte an phuahmi tam bik hi vawleicung ah hin Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhannak thihnak a teinak hla hi tam bik. Hmanthlak vialte an suaimi a man bikmi hi Bawi Jesuh Khrih hmanthlak a si. Baibal ca timi hi zeitluk i an tuah zongah a dih kho bak lomi si. Baibal ca tluk in cauk ah a manmi vawleicung ah a um lo. Jesuh ca bak an thi a ngamhmi le a nunnak pek bak in missionary a kalmi hi a tam tukmi hi vawleicung an si. Cucu nangmah le keimah nih khan kan zumh khawh lo sual a si si ahcun minung hawi he kan i lawh lo he khan ai lo. Nin chun a zumtu lawngte kan si. Tu chun ah sawm kan duhmi hna cu zultu si cang seh. Zumtu si hi cu zumh khi si ko le mah ca lawng bak khi zumh si. Zultu timi cu si cang ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih ka keneh te hi rak ka zul ve cang u a ti. Minung pakhat le pakhat nan i zoh tikah hin dawtnak in i zoh u ti. A chambau deuhmi, a tlacham deuhmi nan um zongah khan a fel deuhmi le ṭha deuhmi nih khan thla i campiak u law i dawp tlai u law pakhat kha i dawk u tiah a ti. Ṭhannak a cotu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi te hi dawtmi u le nau hna kan Khrihfabu chungah hin aw kum 11 ka um ve cang nan sinah hin kei cu ka tlamtling bak a ti ngam ning khi pakhat hmanh nan um lo. Keimah zong hi nan pastor kan si. Zahan zan ah ka um lo na tein Cung Lian Hup pa nih tette a khan le a va khanmi kha keimah ka hmuh ning te bak cun Bawipa nih ralrinnak a kan pekmi si ko tiah ka cohlan. Kan dihlak hin ṭhat deuh i zuam hna usih. Sinatein vawleicung kan nun chung paoh cu a dihlak na tling thlu timi cu zeitik chim sual palh sualmi um cio ko cu aw. Kan nu le kan pa chung cio zongah fale cung zongah a donghnak bik an timi cu kan fale ṭha deuh seh tiah zeitindah kan tuah lai tiah bia an ka hal. Le kan fale hi ṭha deuh hna seh ti na duh ahcun zai tuk bak hlah u ti kha ka chim ko kei cu. Ngun Lian tu ka zoh hlah. Kan fale an fim bak cu. Kan fale a tlau tlau lai lo. Sina belte zeidah an celh ve lo ti ahcun zai tuk cu an celh bak lo. Cun thinhan buin fale vuak hi teh Baibal ca nih fung in tu na fa kha ti si le fung in tu timi kha zei fung ti si lo le kan nih cu vuak ngah ti khan kan kan ruah cu aw le fale kha vuak ngah ti kan ruahmi kha a si lo ee. Fung an timi zong kha Israel mi pawl nih zeitindah an fale kha an cawnpiak hna tikah zei bantuk fung dah an hman timi zong kha kan leh la kho lo. Le cu tu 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 chan ah ka hei chim duhmi cu dah si ti si cun kan fale ṭha bak hna seh ti kan duh si ahcun mi fale zong si ah nangmah fale an si zong daw ko hna ti te hi sawm ṭhan kan duh hna. Zeicahtiah Jesuh nih khan fung in mi pakhat hmanh a thleng kho hna lo. Dawtnak lawnglawng bak in mi khi a thlen khawh hna. Cucaah na fa kha nihin ah na duh ning in a um deuh lo zongah thaizing ah ai thleng khomi a si. Kiptu ah a ṭha khomi si. Zumtu a simi cu thihnak hmanh a teitu Bawi Jesuh Khrih a zummi kan si cun lungdongh bak lo ding kan si timi te kha tuchun ah chim ka duh. Ni ni chun caan ah Abraham Lincoln a thih lio kha 19 zeitik kum dah si cu bulletin khi Khrihfa upa bak nih na ṭial peng lan ti le ka ṭial lo caan kam kam nih ka rak ṭial ciami kha van chuah ve tawn le atu i pakhat hmanh zong nan rel la lo ka theih ko. Mi hi a ṭial har khawh ning khi nanmah khi ṭhu ṭhu ve cio law mi zapi bak nih a background phun dang cio simi nih ka ṭial mi hi a rel la ti theih bu te khin ca kha ṭial hmanh la tlang thum nan ṭial khawh an cun nan zaat taktak la. Le mah kha a rel bak khin nan huam lo le. Esther pa nih hin a rel pah ka caṭial mi hi cu a rel pah a ruang cu khi mi sin i biachim duh tikah khan keimah idea khai lak pah ve lengmang cu mi siknak lak la man lengmang le ma kha kha hika zawn ah khan Abraham Lincoln a thih hnu bak ah hin a ruak hi voi thum an hlai cang. A ruang cu zei ruang ah dah a si ti si ahcun an vui le an duh tukmi American siangpahrang vialte lakah president vialte la an duh tukmi si la a ruak khi voi thum bak an hlai. Nan phum tak maw ka hin nan phum tak set maw ti an hlai mi pa si. Sinaten cu Abraham Lincoln ruak cu a um le a ruak kuang chung te khan um ko le rop dih cang. Voi thum an hlai. Buddha nih heh tiah cawnpiaknak chim ve. Sinatein a thi le a ruak cu an vui le a lo ko. Gandhi vawleicung minung nih kan uar tuk. I an uar cemnak pakhat cu zeidah si ti si cun ramdang bak i biachim i kal ah hin India vawlei te phurh le hi bantuk pulpit i dir ah hin India vawlei te bak kha thlet le cucung te dir. Aho fa hmanh kan ṭih hna lo, keimah vawlei cung ah ka dir ti bak a ti ngammi pa si cu. Sinain a cian phet cu kan duh bak lo ti le England pawl nih an uk hna lio ah khan kan di nih England pawl an uk hna lio ah khan kan lo cu kanmah bantuk mi sawsawh te si he siangpahrang ti a chim sualmi zong khan um tawn. Siangpahrang si lo, president zong si lo, India pawl kha England kut in kan luatnak hnga ding caah zeidah kan tuah lai ti ahcun anmah thil pakhat kan hmang ti dah lo ti hna. An thil pakhat kan hmang la lo, an chimmi pakhat kan ngai la lo an ti. Kanmah tein kan nung la ti le mah kha boycott tiah an auh. Mirang nih cun boycott an tuah hna. Mah ti khan India kha luatnak a chuahpitu hna kha kan di si. Kan nih cu hodah si kha nan philh cang maw? Who is our savior from England? Bucho Aung San cu savior si le 1947 ah England ram in a kan luat te. Japan pawl nih kan uk cu England pawl nih kan uk cu Kawlram kha mah kha vialte kha siang na va kai va kai le Bucho Aung San nih cun luatnak an tuah piak le England kha vai sawm hna le a vai sawm hna le Japan kha dawiter hna. Japan kha dawiter hna le England nih an man kan uk tlawmpal ah khan luatnak a kan pektertu kha Bucho Aung San si. Bucho Aung San zong a thi, Gandhi zong a thi le atu tiang khi an ruak cu an thlan cu um peng ko. Tho bak lo. An tho bak lo. Mohammed zong amah cu Muslim pawl nih cawnpiaktu prophet si ti an ti le Mohammed zong nih cun cawnpiak peng hna le a thi le tu tiang kha thlan um ko. A thomi pakhat hmanh kan um lo. Sinatein Thomas Thomas timi he a min he twin tinak si ti si le a sullam he. Thomas he hin kan i lo pah laimi tampi hi kan zumh sasai lomi thil khi tam ngai. Thomas nih Bawi Jesuh Khrih cu kan zum bak lo tiah a ti. A thi bak ko cang kha a van ti hnuah zeidah piah kha an ka khenhnak ka kut le ka ke tiang tiah Thomas nih a piah i Thomas hi doubter tiah an auh Mirang nih. Doubter timi cu khi mi khi direct in a zum kho lomi bak si. Bawi Jesuh Khrih zong nih ka thi lai ka tho ṭhan te la tiah khan a zum nai sai lo. Minung cu kan thi ahcun zeitindah kan thawh ṭhan ti lai ti. Bawi Jesuh Khrih cu minung bak si an sinah tlongmi bak kha si tikah khan a thi thawh ṭhan ning kha zum kho bak lo. Sinain a zultu sinah voi sarih lang cu mu zultu hna sinah voi sarih lang minung 500 sinah voi khat a lang. Paul kha Damascus hauka ah Kawi Lian nu le Siazo bawi cu Damascus hauka an kal le Bawi Jesuh Khrih nih Paul auhnak kong kha pakhat hmanh ruat lo in heh hman nan thla le selfie keimah zong ka sawm lo. Tenglak bak in Bawi Jesuh Khrih nih a auhnak zawn te kha Damascus hauka khan a si. Mah kha kha Thomas nih a hmuh i a zumh cang tikah hin a hapi hmanh dakaw an fim ve mi ah Jesuh ca a nunnak a pek cu a hmuh bak mi kha a zumh bak cang cu zum lo awk ti lo na ka piah lai ti la a piah bak cu van a kai lio zong a zoh dih cang tikah a nunnak bak a pek le Jesuh Khrih zultu 12 chungah Judah Iskariot pakhat te lawng kha zeihmanh rian ṭuan lo a thimi si. Mah zong kha a lungsau deuh vak si lo Jesuh nih ngaihthiam ko la. Vancung i vailam an tah lio ah khan ka pa an sualnak ngaihthiam hna zeidah kan tuah timi an i hngal lo timi ah khan Judah Iskariot zong kha ai tel ko hnga. Nain a sual kha ai phrung tuk cang la celh ti lo le amah le mah ai thatmi kha amah lawng si. A dang a tangmi vialte he an nunnak Jesuh a zultu vialte khi an tuanbia zong um dih. Da Vinci Code timi video kha zohmi nan um maw hotel? Nau ben na zoh maw? Da Vinci Code timi kha Jesuh a thihnak a tuanbia vialte an van ṭial le Mary Magdalene kha khoika dah a nunnak a dongh timi kong kha Da Vinci Code timi kha cauk a ṭial le video an zaih le millionaire bak ai mah cauk pakhat te an ṭialmi ruangah khan Da Vinci Code timi ah khan Bawi Jesuh Khrih ai pehtlaimi zultu pawl vialte kha kan thei dih nain Mary Magdalene hi khoika dah thi ti atu vawlei cung hohmanh nan thei lo. Mary Magdalene kong kha a theih lomi pi kha a ruah dah men a ṭial. Ma cu cauk cu a man bikmi si le zultu dang vialte zong hmanh aw Judah Iskariot hmanh kha amah kha a nunnak he la hlah selaw Bawipa nih an sual ngaithiam hna ti thla cammi ah khan ai tel ve ding kha si ko. Sinain amah kha a nunnak kha ai chir tuk tikah amah te khan ai that. A tangmi vialte nih an nunnak an pek. Cu ahcun mithiang pawl cu van tuak law nangmah le keimah he cun tahchunh ding pakhat hmanh kan um lo. Plato te hna fimnak, Aristotle te hna fimnak vialte a rak cawk dih cangmi si. Atu i kan saya te nih an kan ti ning ahcun Paul hi PhD pathum tluk a ngeimi si tiah vawleicung fimnak an rak ruahmi si. Mah pa cu ai leklak ding he mak te cu a cal ngau te si, chia nawn te khi si. Kan bu ahcun aho he dah an i lawh hnga ti. Kan bu ah cun ai lo thiam ding kan um lo kan cu siama Kim Kim nih kan bu pawl he patung he nutung he an dihlak in ka zoh hna a piang lomi pakhat kan um lo ti kan i dawh viar ti le kanmah bu he cun kan i lo lo. Paul cu a cal ngau a sam tlawm te sinatein a fim Judah a ṭanh tukmi si tikah Khrihfa hrem ah ai chok pengmi si cu Paul ai chawh ah hin cun Khrihfa cu inn tang an lut dih cu tluk simi si. Mah cu bak nih cun Jesuh Khrih nih Damascus hauka i a auhnak kha a hmuh tikah aw ka lung zong lo dih ka mit zong ra dih cu vialte a ka tuah i na ka hrem lengmang mi keimah Jesuh hi ka si tiah a timi te kha keimah lawng si ti lo zultu sinah a lang lamkaltu sinah a lang cu dih hnuah minung 500 sinah a lang cu vialte hna hmumi zong atu ka pawngah nan nung rih ko hi ti a ṭialtu kha tunai kan van relmi Korin chung Pathian bia te kha si. Cucaah nang le kei hi minung ruahnak khin khuatuak in na lung khi zeitik hmanh dong hlah. Fale zong kan duhning bantukin si dih hna seh ti awk hi i tim hlah usih. Pathian duhning si hna seh. A ruang cu zei ah dah si ti cun kan fale kha leng an chuah tikah kan lungre thei tuk te ko u. Natein kan cong kho ti hna lo. Nutung nu pakhat lebang nih cun ka fale cu ka auh tuk hna la ka congh tuk hna la keimah um lo he ni nuam tuk cang ti cu fale i komh ding tu kan si cu umṭi a nuam in a thei ding tu kha kan si deuh timi kha ruat u sih. A ruang cu kan zumhmi Pathian kut ah hin ap kho hna usih law kan Pathian sinah hin campiak khomi si deuh hna usih ti kha chim ka duhmi si. Cucaah tuchun caan ah thawhṭhannak ai hrawmmi paohpaoh nih cun vawleicung kan nun chungah hakkauh tuk ti lo ding nuam te tu in kan caan liamter i zungzal nunnak Pathian pennak chung i kan peh dingmi kha i ruahchan in hi vawlei cungah kan nu kan pa kan u kan nau zong an thi te ko lai. Kan pa le zong nih kan thih tak ko lai, kan nu le zong nih kan thih tak ko lai, sihmanhsehlaw zungzal nunnak ah kan i tong thai lai ti cu Jesuh Khrih thawhṭhannak ruangah hin a tingcomi kan si. Hnangam lungdai tein kan ni hi liamter seh. Matthai ngan paruk a hme 33 a tanglei hrawng vialte ah khan nihin nih a chuahpimi lungretheihnak kha a za. Thaizing kong kha Pathian na zumh si ahcun na kut cungah chan ko tiah a ti. Thaizing kong kha Pathian kut cungah chan ko law nihin te tu ah khan na nun kha nuam tein dihter law Bawipa caah zultu na si ahcun thil ṭha tuah ding na hmaika ummi te tu kha tlolh lo tein tuah khawh i zuam zungzal ko a ti. Cucaah kannih kan Khrihfabu zong Bawipa nih a kan dawt, atu dirhmun kan dir, kan tlamtlin lonak um ko hna lai, kan chambaunak um ko lai sihmanhsehlaw nunnak kan ngeih rihmi cu Luk a ngan 33 chungah theitlai rih dingin Bawipa nih ruahchannak a ngeih caah a theitlai bak ti lomi kum thum chung ngiat cangmi theipi kung zong kha a nun zuah rih si ko seh tiah a ti bantuk khan theitlai kho ding, a ṭha deuh kho ding, a lungput zong hmaan deuh kho ding, a zia zong ai remh deuh kho ding si ding in Bawipa nih ruahchannak ngei. Cucaah nunnak zuah rih thawhṭhannak nun kha a thar i hrawm ṭi hna usih ti kha tuchun ah van chim ka duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.